Nijang Karbi Anglong Charsim Priksek along kedamtang 2005 aningkan Phre chiklo niphai 17 arni Okchumpram asong atum chirik ingdeng lapen Hamren adak kacheleng KAAC bus khangdun cheksi adai kave bang 41 abangphu abangphi atum aphan apran armu-etlo. Pining lethot ta pini arni 20 angdeng an nangplengsi Anniversary Observation Day of National Moor Day Observation Committee Charsim Priksek chipatirpi ponsi Charsim Open Stage along katalon pon amei padopon. Ratpi amei chengche aphrang KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon Karbi kurpho atum pen karlitang atum akumlin an damsi kharjong chomme phame keparap pameji aphan milur kaiponsi Arnam along hirjume hangpipon. Bangso aphijong rat ameipi along alohi sarpo aman peng pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang abarim, MLA Dr. Mansing Rongpi, KAAC EM Mongolsing Timung, EM Rina Terangpi, KAAC Chairman Raju Tisso, Chairman Abhijit Kro, Karbi Anglong hamphang asongjapo asongjapi pen danglok penang ardi kedo atum chetongdunsi sai angdeng mesen pen pachunpon. Bangso Charsim Priksek pachunpon. Bangso Charsim Priksek along katalon aphrang arpum kipi vek adim mate rong merok along ta CEM malomso apor sangponsi dak ta chardompon lapen rat athengno ason ason kehangdun ason chechakpon. Waiting shed longle 1000 henlo. Laso amei along CEM Dr. Tuliram Ronghang alohi sarpo alamthe along kejaipon ke la Charsim Priksek along apran kedam bang 41 atum aphan Karbi akhei ajoine apran kedam nang ke ningduklo. Labangso amei along amat Moor Day Committee atum 101 longle allotment piponlo. Kheroni along bang 41 atum aphan me an kipi atiri along alongle 1000 piponpo puta KAAC CEM chechakpon. Mukuilum pen Starving Tokbi report, News 18 Diphu. Hello. Volunteer support atum aphan. Lapen ke hala reporter atum bang RTP atum aphan. Lasi, laso adai kavepin atum aphan, hi daini pusi pulo la, keklem, lason asai keklem. Laso, ini kami lake, ini kan keklem, kithi pusi la, lake nongpipo, nongpipo pusi pulo. Lasi, adai bang 41, Charsim Priksek lo. Laso pirthe pen kedam nangjui nokpekpo nokpekpi atum aphan kachikimo. Ladak ke isivet achatai alongsi chikimo lapen. Lapen ke itum laso chikimo along lason chikimo pen pin pen khei chikimo pin chok tin tamo. Alang ladak 41. Souvenir song kedo, dongkrek ni kedo, karjong. Lake tame, apar tame, laso, kera isi. Laso isi bek, ini kaini, ya, hokpet kangsai long nangji. Laso ateng, Central Government, Prime Minister, President of India, Chief Minister, Karbi Anglong Autonomous Council, CM, reminder hisap, Autonomous Council, hokpet kangsai. Tapi ya, kangsai. Long nana, alang, so that, sai ting, sai ting pen, bang bos bos pen, so group pen apa, mihin pen, pima kerap nangji dak, ke hi, bisek, charchi atum, laso kecil, mihin pen, pima, kumpul na, pian pen, kichum, lihat lo. Ada alang pun, pun hane, alang pun pun yang kere situ pun, bukan kalau pun mas konsep. Ada NCS yang kalau di, dan pun sih, ya, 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 ada, ada, sachikimun, adim, ada, ya, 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 dan sini, dia belum le, dalam yang ini, Nah, charchi bise. Harus sisi. Kalau kalau kita boleh ngawak saya makan kita apa ini pijit kalau ada kayak bang sih ya dia pak. Ada bang sih ke nang hang jam tinggi itu. Masih cewek rap kan lo, mungkin kami langsung cewek rap sama isi episode ini kalau kalau Tapi ke hala TV dolo. TV ya, TV dolo kami. Achi kemo je aphan, aphan TV dolo. Chingkem, long le na, long le na, kenapa kami, hala kan se, asa TV dolo. Achi kemo je aphan, lang long kan, kan, Lapen la, la. Kimi, si, kimi me ba, hewan na kimi man. To na, to ni, contractor ban, final bill ke la. Final bill ke dak, Karbi Anglong Autonomous Council kasi, kasi, kasi.